Hello guys, today in this video, I will show all the dead characters in the Skibidi toilet. Well, what can I say? Subscribe and let's go.